imamo li izbora? Romi su kriminalci. Romi ne žele raditi, ljeni su i žive od socijalnih pomoći. Romi su nepismeni. Romkinje su mašine za rađanje djece. Da? Može. Ajde. Mer slanjem funjem vampir dut, a vinita casa mama mu gotut, a mer snapoi funje mama flat, a vinita casa mamu mi viritat. Korli, hajde, auta. Ari mama un purcel, eu cucoda mucucio, ajoj bărbații, nu mai mă baci, când suia duși, mațăr căcaci. Ne želimo da nam se djeca druže s ciganima. Ne želimo cigane u školi. Hrvatska djeca u hrvatske škole. Da, jemaj fukucu. Cigani, pazite džepove! Vrti, daj se okupaj. Okupajte se više. Ispit. Profesorice, ali ja nisam dobila ispit. Ni ja. Neće biti ni potrebno.
ćeš se jednako udati dogodinu. Ne! Ne želim ovo! Ne želim udaju! Jedno su tvoje želje, drugo su tvoje mogućnosti. Ti si Romkinja, tako mora biti. Istina. Samo 60% pripadnika romske nacionalne manjine završi osnovnoškolsko obrazovanje. Piva. Kćeri, Evo. A cigara? Pare, Zašto? cura, pa daj mu. hvala. A ja? A šta ti? Šta ti? Dečko! Kakav dečko? Opa, mačko, srednja? Da. Jesi bila na razgovoru? Jesam. I šta kaže? Hoćeš upisat srednju? Pa da. Jel ti mama dopušta? Ne, ali mama mi ne da. Može ti to. Nego, pa znaš onog Emanuela, on ti se nešto raspitivao o tebi. Pa on ti ga vidi. Ej, jesi ti Štefica? Da, jesam. Kako si lijepa. A hvala. Stvarno si lijepa. Hvala. Jel ti mogu kako pomoći ovo? Bolje ne. Neko će me vidjeti s tobom. Sutra. Može. Sutra. Alo, mala. Alo, susjed Vlado. Ko ti je ovaj? Stvarno nemam pojma tko je on. Čut će tvoj otac za ovo. Ali susjed Vlado. Ništa, susjed Vlado. Majka budi me kaže, sine svadba ti je, kum je stigo ideš da, i da se pije, ustaj sine, znam ja da ti to života nije, zna i majka danas, ej, kako ti je. Crvene su cipele, crveni pejari, a ti danas nisi tu, to mi sreću kvari. Nešto nije tvoje lice ispod jelmela, nema veze što bi bila postelja bela. Jel garantiraš da je nevina? Pa naravno, garantiramo da postelja neće biti bijela. Dobro, vidjet ćemo.
15.000. 12.000. 15. 12.000 je gotovo. Nevina je. 22 zlatna prstena. Pristajemo. Ari mama, un purcell, el cu coda macăcel, ai oi bărbaci, nu mai mă baci, că ți-o ia duși mață căcaci. Kraj. Hvala. Hvala. Okej.